Dobre. Aha. A, ticho buď. Ona neviem, co nahrávam, to jaké. Imre? Počkaj, ticho buď. Give it away! Give it to me. Give it to me. Give me hand, please. Give me hand, please. Ona nahráva, ale... Give me hand, please. Fotím. Thanks a lot. I love you. You are nothing. Ich tam nejsem ja. No dobre, ale hen čo robia. Môžeš to povedať? Dobre! Počkaj, Doriti! Anton! Ja! Akože? To nie je normálne, ale... Dobre, ja to poštím. Give it to me, baby. No to víš, no to... Na to víš, debil! Nebudeš môžať tolik. Prístávam koľko. No dobre, aké krčí ty koko? When I grow up, wanna be famous, wanna be famous, wanna be movie. Nekni mama. Oh, what is this about? To máš Marko? Aha, asi. Ona nás zahráva. Myslíš, že sa víš? Ja, ty čo máš kokosene? Čo povíte na mňa, nejaký debil? Vy mi si tak ľavila, že nezamali. Čo, Fidala? Ne! To je vonavka od Bíben. Tak potom... Teraz som ojebal také baby od 2 eurá. Zobrala jednej babe 20 eur, si to nevšimla, a potom ma ich zvrátil. Ukáž to. To nahrávaš? Ne. Ja to prehrávam. Kam idete? Daj mi zavolať Nasťa, prosím, alebo Peťo. Marika do piče. Ja mám večerné hovory po 8. Dobre, my dojdeme. Nenahrávaj už, ty krava. To je sexy, pekné. Hen, Tomáš. Je to chce seba? Ja. Sánu. Je to furt pada. To si to nehod, nevstepil. Ty si ešte nebola. Ty si...